din. Parang kamayo. Mamaya kanina kayo. Baka ako niyan natumpa. Hindi nga, napakan yun. Baling mabag. Masakit na talaga. Lara! Nauna talaga yun. Nauna na siya. Look! Take your along! 4x4! Take your cadet! Red horse there! Ayan pilay! Ayan na! Malburo! Fortune! Tuloy ka rin! Banat parang! Saan yung electric pa natin? Mighty top top. Ay, niya tayo. Preparation naman to sa basketball sa Balugaron. Sa Balugaron, preparation ng team. 1, 2, 3, buga! Buga! Kung ka-office pala namatay na. Sobra. Yan na kasi eh. Warm up ka dyan. Nasipa siguro yun. Natulak siguro? Tapos nakapipa. Oo sir, pabayaan mo yan. Kanting. Magaling magsanting. Sa silong ni Kaka. May taong nakadapa. Kaya pala nakadapa. Naninilip ng palaka. Ang sarap. Tumakbo. Kasulong. Sambales. Morning, ma'am. Morning, sir. Come on. Join us. Jogging. Mambalakas. Ng tuhod. Ng kain. On your left. Verifying. Tumatakbo. Eto na. Hinihingal. Ay,